Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPRD Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk membenahi bangkai sisa baliho bando agar kada membahayakan pengguna jalan. Dikarenakan bekas materialnya masih ada nang berada di tengah jalan wan trotoar hingga mengganggu pengguna jalan. Selain itu, sisa kerangka baliho nang masih berdiri pun dinilai membahayakan pengendara nang lewat. DPRD Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk membenahi bangkai sisa baliho bando agar kada membahayakan pengguna jalan, dikarenakan bekas materialnya masih ada nang berada di tengah jalan wan trotoar hingga mengganggu pengguna jalan. Selain itu, sisa kerangka baliho nang masih berdiri pun dinilai bisa membahayakan pengendara nang lewat. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Suyato lawan Prima TV tengah hari Rabu 24 Juni 2020. Politisi PDI Perjuangan ini menegaskan, semestinya wayah melakukan pembongkaran, Satpol PP meminta bantuan tenaga ahli karena baliho bando nang dibongkar berada di atas median jalan. Jika kada hati-hati, maka bisa mengakibatkan terjadinya kecelakaan. Terlihat sehabis dibongkar, kerangka baliho bando tersebut ada nang masih tergantung wan hanya diikat dengan tali. Suyato jua meminta Satpol PP untuk sesegeranya membersihkan wan mengamankan material konstruksi baliho bando sisa pembongkaran nang hingga wahini masih berserakan di bahu jalan. Jika bekas bongkaran konstruksi reklame atau baliho bando itu dibiarkan sampai berlarut-larut, maka akan berdampak terhadap keselamatan pengguna jalan wan arus lalu lintas di kawasan Jalan A Yani, Banjarmasin. Seharusnya dari pihak Pol PP itu harusnya itu sudah harus dibersihkan. Jangan sampai ada korban, sebab ini kan berserakan tuh di media jalan ya, di media jalan itu berserakan. Jadi harusnya itu Pol PP itu harus membersihkan, merapikan, itu adalah tanggung jawab daripada pemerintah kota. Suyato berharap instansi terkait secepatnya mengamankan bekas konstruksi pembongkaran baliho bando tersebut agar memperlancar pengguna jalan wan pejalan batis di trotoar tersebut.